Ffasiwn y Gwanwyn, ond hefyd drwy ystyried faint o arian ni'n gwario ar Ffasiwn y Gwanwyn. Of course. Mae lot o ffordd, chi'n cael tips i chi fel i arbed egni yn y cartre, fel i gadw yn gynnes. A mae'r un peth yn wir am ffasiwn, pwyso mesur, os gwir angen prynu rhywbeth newydd, os rhywbeth yn y cwpwr dillad, chi ddim wedi gwisgo rhywbeth enghraifft. Dwi ddim yn eistedd byth fan hyn ar yn foc sebon. Hwn o'n gwisgo heddi, mae fe dyfu ys 3 blynedd unwaith wedi gwisgo fe. A chymod, mae hwnna'n gywilyddus. Dyle pethau fo'n cael ei gwisgo'n rheoledd, yn dyn nhw. Felly, os rhywbeth yn y cwbr dillad yn barod, sy'n mynd i arbed chi brynu rhywbeth, a mae hwnna yn mynd i safio arian. A mae'n edrych mor neis yn y ti fyd. O, diolch Alun. Pa mor ymal i chi'n mynd i wisgo pilyn? Odych chi'n gweld rhywbeth yn meddwl, fi licio hwnna, wedyn chi'n ei brynu fe, chi byth yn ei wisgo fe. Mae'n amser falle bod ni hefyd yn dechrau mynd nôl i gael partïon yn y cartrefi nawr bod y pandemig yn codi, bod ni'n swopo dillad. Hwna'n syniad da. Swopio dillad? Ie, oedd hwnna'n rhywbeth mawr 10 mlynedd yn ôl, lle o'ch chi'n mynd i barti, i fynd i'r parti, o'ch chi'n goffa mynd y dilledyn da chi, o'ch chi'n bolon swisio o'n nhw'n ei alw fe. Oedd popeth yn cael ei ddodi ar reil, ac yn ystod y noson, oedd pawb yn cael mynd ar rhywbeth gwahanol nôl o'r reil. Erioed i clywed Yn aml, gallwch chi'n neud ar gyfer... Gallwch chi'n neud ar gyfer elusen hefyd, wrth gwrs, a rhoi cyfraniad. Felly bod amser bod ni'n swisio bach fwy boes. Nawr, mae Margaret fan hyn yn gweithio fi Hyw, bydd yn dywel, cario mlaen o siarad am y swisio blaen i di Hyw. Felly, fan hyn, mae Margaret nawr, ni wedi bod at Matalan. Nawr, mae rai fi weid, mae yna ddewis da o ddillad anwyddau cartre yn Matalan am brysiau'r ysymol. Ond, bwys bach, am brofiad ofnadw o drial talu am y dillad. Chi goffo mynd i'r man me, lle mae rhyw 5 counter self-service. Chi fan hyn a llawn dwrn o ddillad, oedd dy fi tair gwish gyda llaw, oherwydd yn siop ar gyfer fori. Mae un lle bach da chi, lle chi goffo tynnu'r hanger bant dod i fe mewn un twll, tynnu'r tag bant dod i hwnna mewn twll arall, sganio'r dilledyn a dod i fe mewn bag. Gallai weitha chi, boes, ond ni wedi gweithio ni'n lan yn ddwl yn gadael y siop. Fi'n falch bod neb tu fas wedi bloco'r car. Neb bydden nhw wedi cael y bai am bopeth nhw. Ond mae yna digon o ddewis o ddillad neis. Felly mae rai cyfarwyddo falle, os ni moyn dillad rhad, i ni ddim yn mynd i gael y gwasanaeth yn y siopau, ni'n cael mewn siopau eraill. Goffa wneud popeth eich hunain. Ond fan hyn, mae'r popeth yn matro i'r dim, a chi'n gweld y prisiau ar y sgrin, dim rai fi'n rhywbeth nhw, maen nhw'n resymol iawn o ran pris, a mae rai fi hefyd chi yn cael safon am y pris lle mae'r defnyddio ar gwneithuriad yn y cwestiwn. Oherwydd heddi, wedi mynd dros popeth i edrych, a ma'n y safon i beth maen nhw'n gwerthu yna, a digon o ddewis. Byddwn ni yn dweud gyda Matalan, falle bod chi'n mynd yna, ffindwch chi 2 neu 3 peth arbennig o dda, lle chi'n meddwl, o, mwna neis. Wedyn, lot o'r bethau basic. A wrth gwrs, mae pethau basic yn neud lan mwyafrif o'n cwbyrdd y dillad ni. Felly, digon o ddewis o pethau ar gyfer pob aelod, pob oedran, pob seis, ac ar gyfer y cartre hefyd. A na ti jacket fach handi ar gyfer y Gwanwyn a'r haf. Mae'n mynd i fynd â popeth. Sian, a wrth gwrs, wedi torri'n y dill denim, a fel mae pawb adre'n gwybod mae Hyw Ffas licio jacket bach denim. Ni'n caru jacket denim. Diolch, Margaret. Diolch, Margaret. Nesa nawr, mae dyn ni ffwnmi, a ni di mynd nôl at Primark ar gyfer y ffwnmi fan hyn. Ac wrth gwrs, mae'n ferch ifanc, so oedd eisiau chwilo am bethau ifanc. Mae hefyd yn ferch dal. Felly, oedd gofyn bod ni'n ffindo llefydd oedd yn gwneud yr hyd hir, digonedd oedd hwnna i gael yn Primark hefyd. Un peth ni yn lico'n Primark oedd bod chi'n gallu bron prynu gwish cyfan gwbl. Oedd y cyfan ni'n gweld fan hyn yn cael ei gwerthu nes y gat i gilydd, sydd yn gwneud pethau'n rwyddach. Os chi ddim yn rwydd sy'n ffindo'n rwydd i ddodi gwisgoedd at ei gilydd, oedd y cyfan yma ar y dymu ac wedyn yn cael ei gwerthu o gwmpas y dymu. Un peth arall mae rai fi wedi hefyd am Primark, digon o bobl yn gweithio ar y llawr. Oedd yn golygu, o'ch chi'n gallu gofyn i bobl ble llai ffindo trwser di hyn, ble gallai ffindo hwn, a nhw digon hapus i helpu. I helpu, ie. Achos ti'n byd wath weithiau, na ti'n ffindo un pilyn o ddillad, a ti'n wylo am rhywbeth i fatio, a ti'n mynd rownd y siop i gyd. Yn bendant, a chymod beth arall, gymryd yn y gyd dwi'n neud yw Conan, boes, yw gas fi'n, chi'n ffindo rhywbeth chi'n rili hoffi, mynd ar y res a darganfod dim ond un o'r peth yna sydd ar y res ddillad, ond nhw digon hapus i helpu ddod o hyd i popeth yn y siop. Mae'r ein yn gweithio'n gret oherwydd mae dynnu'r crysau o'n i'n gweld trwy'r hydref ar gaiaf, y siacets o'n nhw'n gael nhw pryd hynny, wedi torri mwy byr, mae'r ein yn grop fel ych chi'n gweld, y flowsen fach grop unwaith eto yn y gwyrdd lime yma, a'r bag. Mae rai fi ddiolch i un person yn benodol am y wisg yma, Maggie Evans, croten ysgol o Gyfyrddin sy'n byw'n Porth yr Hyd. O'n i'n siarad â'i mam ddo, oedd hi wedi bod yn Primark, wedi prynu par o sbectol hael yn y gwyrdd lime, a wedi gwisgo nhw drosto. So pan es i'r siop, es i chwilio am rhywbeth lime. Lyfli. So diolch Maggie. Diolch, Maggie. Am rannu beth oedd yr gael yn Primark. Diolch yn fawr. Ac yn ola nawr mae dyn ni Nest, a gyda Nest wedi mynd at Florence and Fred. Florence and Fred, wrth gwrs, yw Tesco. Fi di dwlu ar y wisg yma.
Mae'r jacket na neis. Mae'r Hwnna, jacket yn beautiful, neis, dydi? mae'r lliwie'n hyfryd. Ne. Beth byddwn ni'n galw yn Saesneg yn eggshell blue wrth gwrs yw'r lliw yma. Fi'n credu bod y ffaith bod y stripe mor llydan a mai yn gweithio'n gret, y jeans mwy cil. Os chi ddim yn gwisgo jeans cil bwys, mae lot o rai crop yn dod mewn i ffasiwn nawr, lot o rai llawer mwy llydan. A hefyd y sgidiau yna, unig beth o ddim ar gael yn Florence yn Fred, oedd bagiau. Nes i ofyn am bagiau, nhw'n gweud, dyn ni ddim wedi cael lot, dyn ni ddim yn gwerthu lot o fagiau, felly mae'r dewis sydd dyn ni'n mynd i fod yn lot llai. Hwna'n ffain, chi'n mynd i siop arall i ôl y bag, ond Ie, ie. Ond unwaith eto, mae pob un darn fan hyn yn bydde ddim yn mynd allan o ffasiwn. Mae'r jacket just blazer yw e, y flowsen stripe, mae stripe glas a gwyn yn ffasiynol bob Gwanwyn a haf, a genwedig gyda'r jeans. Dyw'r jeans gyda llaw ddim mwy resymol nag un nhw, petai chi wedi mynd i rwle fel River Island i brynu nhw. Ond maen nhw ansawdd o jeans a mae stretch dan nhw hefyd. A fi'n mynd i weid be fi wastad yn gweud pan fi'n gweld jacedi hyd. Diolch fyth mae jackets lawr dros y penol unwaith eto. Yn bendant, Sian, yn bendant. Mae'n achub y dydd i sawl person. Hyfryd, hyfryd. Diolch yn fawr ti Huw. Na, diolch yn fawr iawn i chi. Ysgaw hwnna to mae'n siwta ti. Byddai yn bendant. A gobeithio fe di chydig bach yn llai blin tro nesaf. Diolch.